Urszula Kankowska ze Skrzeszewa. Kieźdy rena, łus łemarłech. Urszula Kankowska urodziła się 1 listopada 1926 roku w Skrzeszewie pod Żukowem w rodzinie Agnieszki i Jana Szwabów. Ojciec był uczestnikiem wojny polsko-bolszewickiej, uczył dzieci patriotyzmu i oddania Polsce. Po szkole podstawowej w rodzinnej wsi pracowała w nadleśnictwie Babi Dół przy wyrębie lasu. Po powrocie z zesłania pomagała rodzicom na gospodarstwie. W 1952 roku wyszła za Bernarda Kankowskiego, który zmarł w 1973 roku. Urszula wychowała 9 dzieci. Syn Wojciech jest znanym działaczem kaszubskim i samorządowcem. W latach 2002-2010 był przewodniczącym Rady Miejskiej w Żukowie, a od 2014 do 2024 burmistrzem gminy Żukowo. Urszula zmarła 20 kwietnia 2021 roku. Pochowana jest w Żukowie. Nad jej trumną przedstawiciele Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego mówili m.in. jej historia i historia jej towarzyszy niedoli przywróciły pamięć o około 5000 Kaszubów zesłanych w marcu 1945 roku na Sybir. Niech tej taka siepskie rodne zemia, za jaką tak teskniła i dzonka błygły, wiaci dozioła pięknych lat, dej tery wieczny bezpiek. A Bóg, w co ma ziemę głąbok wierzec, cieky na nią z Nydgrodą zapekłera łycemiągo i płemłec w przewrócenim kasiepści głednosce. Jak przeszło do wasigłe pojmani? Tuntka siet front. W cias reno zaciele łycekać bez lasem Niemce. Tam sam dało so ciec strzelani. Tej dopirkły kłyli wieciora, jak so robiło siaro, a był to marzec 45 roku, przejechało 3 siandarów na kłeniach. Wjachele na nasia łebora i so pytele tatę, czy tyły nie ma, ja ci go nie mieć go wojska. Tata rzekł, że nie ma. Za chwilę od tych żołnierzów ryścich zjachała so cały urma. Nakyzele ziebe ima wesiekać jaciś drundzi, by chcele dołączyć swoje telefony. U nas oni byli dość grzeczni, ale w Skrzesiewie było ciec, że gwełcele białci dziewczęta. Bez to my mieli ich strach. Drugiego dnia nas wnekele do sklepu pod stodołą, a u górę w budynku zrobile punkt wypatrunkowy dla rannych z fronty. Znaka rozpoznawczym była biały chorądziew na lepie. Łani derech na dywele bez te telefony. Po paru dniach my so przeniosle do uje cerkiew ścigłe i tam me mieszkele w myły izbie kulichliwa. A łedno ma gydył, żeby je z moją siostrą so schłewały, by oni dziewczęta do robotów bierzą. Tak oni nas schłewele w łóżkłe, jaś pod struziak. W tym wlazło 2 żołnierzów i rzekle, że mama me dać córci, bo jak ni, to ona sama pójdzie. A było ich 4 mniejszych dzieci. Ci oni weśle me wylazły z te łóżka, a oni so prawie cupnole i nas pojmele. To nie ja się dopojęcy, że oni tak są scele na błęgu decha w innych dziewczętach ze Skrzesiewa, że wzolewa i jaś tak wiele. Jak to rozumieć? Jaś się snysce w zole nas z jedne wse. Były 2 ścierkowe, błerkłewy, kłebielowe 2, kunklowe 2, Agnieszka Kankłewskie, Wili Gertrudach, ale ta wnet umarła. Najprzód me dośle do samego Skrzesiewa. Tam w budynku, w poniemieckim gospodarstwie był sztab i tam nas spisywele. Tej zaprowadzele nas do chliwika, ze była i grapa dziewcząt. To były nasi koleżanci ze szkły. Rysce derch nama gydele, że pójdziemy robić drodzi do Warszawy. Reno mresiele. Zaprowadzele nas do Sztrapłewa, tam był majątek. My miele baro spychły nodzi, ful pąchyżów. Wsiedkłe nas błelało. Dele nama talerz zypę i puśteczku chleba. To było wsiedkłe na cały dzień. Kto nie mógł wytrzymać, a był taci mocniejsi, uwyziele, żeby so nadywy później do roboty, tego wrzycele na ciężarowe auta. A tych, co byli ciasto słaby,
płepchle w rów. Nie wiem, co so z nim stało. Sztrepłowłe to je kasiepska nazwa dzysejsiego Trzepowa, kul przewidza. Nen majątek do dzysy tam je, choć zwiero mało kto wiły tym, że był tylko tak straszliwej historii. Tam był ful ledzy. W swiniarniach i chliwach był ful cekinirów. Tam me spłytkyle tyś naszych wujków. Mój tata nalez co tam później tydzień. Trzeciego dnia rano prowadzele nas dalej. Jaś 7 dnia me dośle do Gradzundza. Tam była ta główny sydza. Ledzy miele napchuny jak slydzy. Po tej długie rize moja siostra zachłyża. Dosta wielką gorączko. Wzale ja do insi izbę, dzebele doktorze, a nas zaciele rewidować. Siostra wezira bezłecinkłe. Jej rzekła, żeby była chwery jak nydłezi. Na łebły, że z grabych bylów zrobile stół i to była nasze jadalni, bo gdzie indziej nie było placy na tale ledzy. Wzale nama wsiadkłe, co by miele cenniejszego, medali ci, pierstunci. Co chwila nas kontrolowele i badele. Je była iż derch ti mesle, że nie będą nas nigdzie wełezywać. Stąd na wagunę i na Sybir. Co we pamięty przez ti wykropne rize. Te waguny zaczęły podjeżdżać po 3 dniach. Napakowali nas w nie na młec, także richtig nie można było ustojec. Zrobili nawet 2 siechte. Całą dobę my jachele, a rano nie stanęli i przeniosli nam frysztek. Dele zypo ze słodciego lepiny i sztek chleba. A jak ktoś nie miał swojego talerza, ten nie dostał. Choć topk w zole, żeby było w co wlyc. Tej łemele w plece. Bano mejachle dzień i noc, a zatrzymanie było tej, ciej dywelena ma jest. Specjalny wagun był przerechtowany dla chłerych. Po 3 niedzlach me dojachle do Rysji. Tam me dostali do jedzenia lepyn i we słodci dla krów. Ani jedno, ani dradzi nie było do jedzenia. Wiele bez to zachłeżało i umirało. Jak my dojeździli tej w wagunach, było i wiele placy. Na Syberii czekał na nas wiele ryścich żołnierzów. Udmykle flot wagunę, a raciele na nas, żeby chutko wasadać i se wystawiać. Lyciele nas i wystawiele 4 ma, a so ma wiele przezirele. Później my byli prowadzony kilometr przez las, jaśmy dostrzele lydzier. Wszystko było tam zrobione z wecantego drzewa, wygrodzeni, zemianci, dak, precie i siafę. W zemiankach nie szło richtig mieszkać. Precie było za krótci, to nie szło so na nich waprostec. Nie można było wnieść sobie sachytrywę. My mieszkali tam razem z Niemcema. Oni byli bardzo zawsiawione, także na głowach i mieli łette strefę. Dziś dnia to nie je do pomyśleni dla młodych, jacie było to rzeczy. Jedni to przejmają prosto za powieśćkę, a to wszystko była doch prawda. To je prawda, że to jest z drągo uwierzec, bo to prosto nie je do wiary, ale tak było. Człowiek derch musiał walczyć u przezięcy. Derch był głód. My dostali ciasa mięso, ale doma se wydywał, jakby ono było z psów. Zamiast występu był wykłapuny dół, na którym położone były dile. Ci, co mieli biegunci, choroby rozmaite, gorączci, często zatopile w tym gnoi. Nikt ich nie łowił, oni tam ju łestele. Przed bramą lagry była trypialnia i kula dla umarłych. Była tam też wielka zemianka na kul 200 ledzy. Ona była dla tych, co chłeżeli na choroby feneryczne. Niewiancy leżał tam niemieckich dziewcząt, bo ich często gwałcele. Ale jakoś ich próbowali tyliczyć. Tak, co się nie dało, wywieziele do szpitala. We tyś bele w szpitalu? Jo, bo na początku mnie złapia gorączka i jest zrobia słaby. Moja koleżanka Elżbita z Cierka ze Skrzesiewa rozmia dość dobrze gadać po rysku. Wygadał nich, żeby mnie zare dać do doktora. Ale jest boja tam idź i je zaczęła płakać. Ale doktor dał mnie gyrst pelów i rzekł, że jak chcą przeżyć,
To musiał iść do szpitala. Drugiego dnia jej tam była. Codzynno mnie derch pytale i dewele zastrzyci. Je tam łyzdrza, co tak richtig tam było. Ryści siostra dywały zastrzyci chwerem na tyfus, a było ich bardzo wiele. Ledze zary pytym łymirele. Każdego rena było ich full łezyk. Oni byli warzycone za płot do tej trypialni. Jak kula była full, oni to przesapali jacims wapno. Jak jej kunsk przeszła dosę, tej wzale nas do roboty. Wywiozle nas ze skuli 200 kilometrów, wieldzima autołama i zawiozle do kołchozy. Na tym kołchozy małe stale podzielone do rozmaitych robotów. Mocniejsi dziewczęta szły do cieścieni z błezia. Dostały widłe, co miały na końcu małe nozici i wycynały nima chwastę. Z błezia były ty fest zarosły, bo rysce nie używali żadnych chemicznych łyprysków. Zemia była tam tak tłusty, że nie brakowała żadnych nawozów ani gnoi. Brzyty zemia tyś da wildzi, ale to prawie wsiedkłe w jedno zamiarzło. Tymy my dostywali do jedzenia ze zmiarzłych i zgnitych błylew. Słabsi chledzy oni wzale do roboty przy warzywach. Kołchozy prowadzili prawie same białci, ale przez pierwszy rok pilowali nas jeść wachmani. Nie robili nam krzywdę, le nas prowadzili tam, gdzie kazała naczelniczka. Jedne dziewczęta miały zgłosić co do robienia w kuchni dla wachmanów. Niewiance to były Niemci. Dogodzywało ima, jak leszło. Piekły ima puńci, chruscyci i gotowały kaści i rys na gąstu. To, co oni jedle, było wszystko przewiozły z Ameryki. A noma oni ugotowali zypę na łedze. Te Niemci z nima fest wersiaftowały. Tak gydają, że na kołchezach to w jedno było kunsk lzi, so zradzić co do jedzeni. Było tam tyś tak? Jo, jak my robili na płyly, my so mogli wziąć paż na marchwi, ale w jedno z miarą. Je brała w jedno tyle dlysę i moich koleżanków, co robiły przez błyzim. W kołchozy my byli jaś do zeme. Chudzy jeś było wybierani byle w wieldzim mrozy. Ici nama sadziałe, także wiele błylew stało w ziemi. Wiele było zmarnowane i błylew i z błezia, a my nie mieli co jest. Jak to wszystko zamarzyło i nie było jak robić, zawiozle nas nazyd do łagry siadryńska. Na zymku znyły nas wawiosle. Był to mniejszy kołchoz, podsobne. Je dostała gąsę do paseni. Najgorsza robota to było pasenie swiniów. Dostało je prawie 2 kobielowe. Te swinie były tak wechłydłe w tych kołchozach, że jak weszły na łąko, biegały jak dzieci. Derch trzeba było za nima biegać, tak że to nie szły wytrzymać. Nie dyrało długo i nas rozdzielili. Wzięli z nas zawiozle do Kurgany. My tam jachle banom, dzień i noc. Na placy wsadzili nas do barakły. Reno była zypa, a tej w las do roboty. Las był bardzo wielki. My spuścili ziegama drzewa, a później one były transportowane gdzieś do rysków. Gajowy, co nas miał przed sobą, był dobrym człowieka. Gdył nam, że kto zrobi normo, ten może iść do barakły i tego dnia nie brakuje dalej robić. Chłopi tak wymierzali, że kto chce, to mógł tak zrobić. Niemce, kobiety niemiecki, były i tak słabe, że nie mieli sełów dalej robić, ale byli i taci, co im so nie chcą robić. Nikt tyle nie mierzył ciasy. Temu do roboty nas nakele według słońca. Kto wyrobił dodatkowe normy, dostawił więcej jedzeni. Najlepszym seciera, ziego i łeblecienek. W lesie je była bez 1,5 roku 2 zimy i lato. Ale przy tej robocie w jedno najgorszym wroga był mróz. Jo, rys mnie zaczął tak palec ścipać, że to nie szło wytrzymać. Cie je na niego wezrza, on był jak komiń. Je zaszła do barakły i go fest rozcierała, jaś on przeszedł dosę. Bez cały czas trzeba było łysy dbać, żeby ciaso so nie załamać i nie stracić nadziei. Mroza do 40-50 stopni mógł wytrzymać ten, co robił.
Ti, co stojle, miele wszystkie pozamiarzły. To były ziewy i ropa lecała. Na zymkły, ci wszyscy i bele łesłabiony, przejechał doktor z tego głównego lagry. Chłerych i odmrozionych brele do szpitala. Kunsk na spedli ciele i myślana płela w kołchozy, żeby naleźć jeść jacis bulwę albo groch. Nasz gajowy mieszkał w lesiństwie, a me w chliwie. Cały dzień me robile, a wieczór me chłedzele z miemkama i sikele co do jedzeni. Tej me nalezle pyle z grocha. Pyro dni one so te grochy nanosały, jaś rysenci dopatrzyły so, że groch był poniszczony. Przeszły do naszego gajowego na skargo. A on gdył, że on pileje, robi powierka, po robece, wszyscy są, a w nocy on też chce sobie spać. Wieczór przeszedł do nas i rzekł, co zaszło, ale on za nama stoił. Za 2 dni dało taci ramuet i te rysenci na niego znyły naściekałe. A on na to, że mają sobie postawić konwoja i niech pileje groch. Dla nas to było dodatkowe jedzenie. My so mogle kunsk dojść. Kływaduch so musiał spotkać tyś z mieszkańcami Sybiry, jacie oni bele. Bele rozmaity. Jedny nas pociestowele, a insi nas psama weźwele i wezwele łyd bandytów. Przeważnie to bele ti, co prześle z fronty. Więcej było równak dobrych. W kołchozy dozirał nas 2 rysków. Jeden był na łunci, a dredzi pilował tak, co bele przechływie. Ten dredzi to był Minajew. Jego kłebita futrowa i doja krowę. Tam me pierwszy rys dostale za dobrą robotą taska mlika. Ti, co dobrze robile, łestale ty na zemo. Nas łestał tam 7. Minajewie bele wyrzucone z Ukrainy i same sobie wybudowali budynysk. Dobrze wiedzele, co to znaczy wygnani. Minajewa była piękny i życzliwy. Prosa mnie, żeby i uwiąz jaci strifle dla wneczków. Przepaseniem gąsów je mia richtig na to czas. Razo ze mną było taci myły dziewczątkłe, co pasło gułę. I sostra była w sydze za to, że ukradła pszenica do ciesieni dla swojego rodzeństwa. Jeso wzoła zawiązeni, a to dziewczątkłe pilowało gąsę i gułę. Tysiące kilometrów od checi. Nieznane przyjnota, no i tesknota. Ta była wiero nedrągsi, nie do wyobrażenia dla nas. Nie bardziej łebzemo. Ci przeszło będzie narodzeni. Kiedyś do tej masleły do domie. Maso zrechtowale fajne choinko, obwisioną gazetama i lińcychama ze słomę. Od doktora me dostale pażnawate. Wieczora spiewuny były nasze kolanda. Rysce ci je ciele. Za głowa so chwytele były tak, co się śniecile i nie widzele. U nich w szkołach było zakyzony gdanie wieże. Te świątynie, co tam kiedy stojały, były zamienione w magazyny, aby spylone. My co wieczór w baraku śpiewali piosenci katolecki po polsku, gdele roziańc i so wiele młodlele. Myślę, my so jakoś podtrzymywać na dachu. Niedzele ma miele frii. Niemieccy dziewczęta dostywały ze wzrosieni wiele ataków. Bele tam z wama insi ledze z Kasiebów, aby z Pomyżygłe? Był tam brat ze siostrą ze Zblewa, to bele Kłychtowie. Ona była w kuchni, a on, Józef, futrował kłenie i byci. Co tydzień rysce musiele władzom w kurganie zawieść swinio. Ty on pomygł i ma zabić to swinio, bo ty so tak richtig nie zdele. Sostra mu wiedno daja ci zgarci, a on spuścił w nie krew i przeniesił do barakły. Ona to dos przeprawiła solą, bo innych przeprawów nie było. Ci to było i ugotowany, ma so dostale na jedle. Ciłeb ten czas był choćle coś merkać, że ktoś co zawa macierie. Je pamiętam, że rys przeszła do nas takie jedna prowadzec wywiad. To była jakiś partyjny. Chca wiedzieć, jak no ma tam sa wywidzał. A jej wciekłe rzekła, co mnie na serce leziało, że ledzę ty zieją jak zwierzęta we wsiach i gnoi. Dziewczęta mnie grozały, że nie mum tak gadać, by
Mnie co lechygłe zrobią, a jejś bardziej narzekała. Za jakiś czas wyjle ona przeszła do nas na robotę. Wenesia ze mną gnój i była mnie taki dobry. Przekła nas na swojej skórze, że ty je tak, jak je gyda. To so i ty miało do końca wiero. Na zymku przeszedł czas na secieni sana. Chłopi wesikele kłesa matrywa w lasach i miedze krzama. Minajew na zdrch pilowył, ale pełni me wiedno dostale na czas. Łunci były dichtych dalek od lagry, tym ze sana zrobiony był taci tunel i tam me spele. Tam było fajnie ciepło. Jeden z naszych, jak no pomocnik, jeździł z rysko auto po rozmaite rzecie. Przełezywał nam chleb na parę dniów. Jednego razu on do nas rzecie po polsku: słuchajcie, dziewczyny, jedziemy do domu. To była niesamowita radość. Każdy sam musiał przerachtować na transport jedzeni. Waguny były podstawione do kołchozy, w kół były ływci ustawione. Jedne westrojele w kół brzuska ma te waguny, bo to prawie było lato. W czas rano my wyjechali pod dudum. W siedce były szczęśliwe i belno śpiewali z radosce. Oni tak chutko jechali, że my mieli richtig strach. Dwirze były open i wszystko było widzieć. Nas zawiozli do Brzesca nad Błygą. Tam kazali wysiadać w siedcim poluchum, a Niemcy jechali dalej. Zary przejechali po nas czystyma autołama i przewiozli przez polską granicę. Z radości my płakali. Chory byli wysłani do doktorów, a ranny dostali upatrenci. Wypisali nam zaświadczenie, gdzie my byli i w jakim czasie. Dzonka temu, każdy miał prawo jechać tak długo, jak znalazł swoją familię. Ci my dojechali do Warszawy, ludzie so nas pytali, jak nam było w raju. Ale my nic nie gdali, bo my mieli wszystkiego strach. Z Warszawy my dojechali do Gdyni. Tam my spotkali kolegę Stacha Brzozowskiego. Ten nam rzekł, jak jechać dalej. Za parę godzin my byli w Babim Dole. Jedozdrza mojego brata Bernata. Pytam go, skąd on o tym wiedział, że my ty jesteśmy. On rzekł, że jest tak brzuska gydył. Wnetka tyś przeszła reszta mojej familii, mama, tata i nasz Bryno. Przeszła też moja siostra, ta, która stała w Gradzundzy. Opowiada, że tydzień po tym, jak mnie wzale, był rozkaz jedzenia do domu. Była tak chłory, że myślała, że nie dinze, ale w jedno po drodze znalazły so dobre ledze, co im pomogły. Ona so bardzo żałowała, że je tak fajnie po tej Syberii wezdrza, ale to było dzonka Minajewym, który nas traktowali jak ledzy. Czyjmy przeszli do domu, wszystko było rozkradły. Rysce mieli wzięte chłewo, jedzeni, nawet kały blecienek. Ale z wielką nadzieją my pomału zaczęli dochydać do se.